Lakin Halime Sultan'la evlendikten sonra da Gökçe içindeki ateşi söküp atamamış. Yine de seninle evlenmek istemiştir oğul. Yeter! Yeter. Yeter. Müsaade var mıdır ana? Gel kızım. Hayırlı geceler dilemek için gelmiştim ana. Hayırlı geceler kızım. Ne oldu ana? Yok bir şey. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Bir isteğin var mıdır beyim? Yorgunum, uyumak isterim sadece. Beyim bilirim acın tazedir. Lakin bana diyemediğin ne varsa gayrı diyesin. Ertuğrul'a bir vakitler gönül verdiğin doğru mu? Doğru mu Gökçe? Doğrudur beyim. Ya. Ya Ertuğrul? Ertuğrul beyim beni hep bir kardeş olarak gördü. Yüreğimden geçenleri anladığı vakitte bir abi gibi bu sevdadan vazgeçirmeye çalıştı. Ertuğrul Bey Halime Sultan'ı obaya getirdiğinde yarama tuz bastım. Olmadı. Halime Sultan onun avradı oldu. Kızgın demirlerle yüreğimi dağladım. Yine olmadı. Sevdadan vazgeçemedim. Sonra karşıma sen çıktın. Sevilmenin ne demek olduğunu sen de gördün ben. Anladım ki benim sevdiğim adam sensin. Ömrümün sonuna kadar da bu böyle olacak. Defalarca anlatmak istedim sana bunu. Lakin çok korktum. Benden soğursun diye çok korktum. Daha başka demediğin ne kaldı?